Kei bo hoi. Ina. Khrista zanc khou rui meic guay ni ta thuanc riu e. Sei hei ni aniu guay khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lat kathay nchamlou khang kaganv laatowmei khang ta kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Ta kanmei tuang six episode khou tei aniu guay rui na Millennium Kingdom, tingkum sing khat Khrista lev aniu guang tu ncham nimei tuang lam khou kathaylou kan the. Kumna mi tuang tingkum sing khat Khrista lev aniu guang tu bammei tuang ganv khou tei Seitaan ta thu tingkum sing khat khang banglou kan the twmei aniu guay how e. Kumna mi tei tingkum sing khat Millennium Kingdom mei luai rap twmei tang khou Seitaan tei mata khat khang mpat pat dat puni e tw sa e. Kumna mpat pat datmei khou tei kamei rui na kandih kun padeih khou four corners of the world tw sa e. Bam bammei maansei nunc ti hei kamei rui na nthiam thau dat lana Khristamei le khatni Seitaan rui na mi hei rih swmei tuang ganv akhat nai puni. Mi ta tei Gog and Magog twna aniu guay rui kumna thayna e. Kumna sei hei mi tuang Gog and Magog tuang lam khou ni meic gayna kathay ncham khou tw tuang the. Kumna mi tuang Gog and Magog hei the final revolt twna sa e, nkham liangmei rih adowmei tuang the twmei ni meic guayna rui kumna how e. Kumna aniu tuang text khang Revelation nchui tuang chanei khou rui na ruh nganv tei ai rui kumna palou puni. Tingkum sing khat tang Seitaan ta kangkai khou rui mpat pat dat puni. Kandih kun padeih khou lungc bammei zaat guay, mi kiu Gog le Magog ta guat khang kamei pat puni. Rih adow khang Seitaan rui kaniw ta duipui siniang zu khwam guang kaduai the. Kaniw kandih kapwm khou patna nthanmei nunc khatni Ravguangc nzianmei kaidai ta dingbin the. Tiki tingkauh thangc rui mei keyna kaniw ta raw the. Khoutei kaniw ta guatmei ravsic ta tei meipu rui chuangc bammei mei zei khou pheylou the. Hei tei khouringh khatni guatmei muhzwng ta pheylou kanmei bam tei e. Mi khou tei kaniw zingbangc kalaan tingsaengzaeng ryanra khang bam puni e. Mi hei Millennium Kingdom khou Poubauhmei Jisu Khrista lev lwmloumei nunc guay rui na guang tu lana bam ganv khou, mi tuang Millennium hei luai parap twmei ganv khou Seitaan ti hei mpat pat dat lana kaniw ti hei nkhamhmei tuang latzan sw lana kaniw ta mei khwam khou pheylou nimei hu khou tei mi tuang Seitaan rui na nthiammei nunc guay, nthiam lana aniu guay ti hei Poubauhmei Jisu Khrista le khatni kakhou lwmloumei nunc guay ti hei nthiam datmei tuang ganv nai puni e twmei aniu guay how e. Kumna sei hei John rui na sei Gog and Magog twna sa bammei hei tabui cho twmei aniu kakhan zaumei ganv khou hei e twmei kalam hei nthan thiak thiakna aniu sa ngam mak ge, thay ngam mak ge. Kummei tiki Ezekiel chapter 38 le 39 khou zauc e thei, Gog twmei ti hei, Gog twmei thow cho twmei ganv khou mi hei dihsinpouc ruler e twna aniu guay kumna how e. Kumna Magog twmei rui na maansei nunc ta sa tuang e twmei hei aniu Ezekiel tuang account khou tei aniu guay how e. Kumna Gog hei thow cho tw e thei, Reubenite, Reubenmei tuang kaikhwangmei e twna sa e. Kumna kamei hei Satan-mei tuang guangc ni e twmei hei First Chronicle chapter 5 verse 4 khou zauc tei aniu guay how puni. Kumna hei na ram mana Gog le Magog twmei hei Ezekiel 38, 39 le Genesis chapter 10 verse 2 khou aniu guay compare sw e thei, Gog hei Japheth na e twna mi ni kumna nai dat e. Kumna Magog hei general tuang term khou, general tuang kazanc aniu meic gayna rui thayna na bammei hei tabui ta cho tw thei, northern nation, liang zat thangc nai bammei tuang guangcdic guay, kandih guay ta tei aniu Magog twna mi hei meic gayna rui na generally kum thayna e twna sa e. Kumna Josephus rui na samei hei Magog tuang descendant hei Scythians na kum sa e. Mi kiu thu daic thau makmei zat akhat, mi hei migration from Russia, horsemen, takuan thaumei nunc, Russia khou rui migrate sw bammei nunc guay tei Scythian aniu guay kum sana e. Kumna mi hei Paul rui ne Colossians chapter 3 verse 11 khou, lungcsimei, lungcgaymei, Greekmei, Jewsmei, tumei, gaymei khay mak ge, twmei khou tei kamei Scythian twmei tuang zat akhat tina kamei kum patlou e. Mi tuang Scythian twna samei daic thau makmei zat akhat zat tibi zat e. Kumna Magog le Gog lam khou aniu zauc keymei ganv khou hei kazam kazat peyna nai puni. Kumna Gog le Magog tuang taw rih swn sa bammei ti hei ne, thow kummei ganv sa kummei rui thu Ezekiel chapter 38 le 39 khou, liang zat thangc samei north zat thangc nai, north zat thangc ruina zauczihmei nunc rui guang lana Israelmei ta rih sw kanmei tuang lam khou hylou e. Kum tina north zat thangc rui, liang zat thangc rui zauczihmei nunc guang lana Israel ta rih sw kanmei tei thu, mi lam tei thu fulfill sw tang kan the twna kasa rui kum sa e. Mi hei Gog and Magog ta fulfill sw kan the twna samei tuang the. Kumna mi kiu tabui cho tabui thei, OT le NT kakhou aniu 400 silent years tw nai e. Mi ganv khou tei Maccabees le Antiochus ruina Chaldeanmei ti hei rih key lana, Chaldeanmei ti hei rih ngamlou kanmei khou tei, mi tei Gog and Magog tuang rih hei luai kanmei tuang di the na kum salou bammei na aniu how e. Kummei ti mi ganv khou kiu ni ai salou nimei thu rih hei sw bam khwan de, rih nai kan de, Gog and Magog tuang, Ezekiel khou tina prophecy swloumei, dinc kasuakloumei khou tei, mi tei naina sw bam khwan e. Kummei tiki sei hei Revelation chapter 20 verse 8 khou, John khou ni lialou datmei hei, Ezekiel tuang prophecy tei re-announcement lou datmei tuang e twna sa e. Mi hei luai mak ge, pat puni de, hu thangc suai makna mi tuang Gog and Magog tuang rih hei, nkham liangmei tuang rih swna pat puni de twmei hei, John tuang vision khou, mi hei re-announcement tina dinc kaluailou datmei Revelation chapter 20 verse 8 khou tei ni guay how puni. Kumna ai salou nimei thu sei hei, Ezekiel bam nuh e, John khou bam nuh e. Tiki sa bammei tuang Gog and Magog tw sa bammei hei, sa patmei tuang bam kaganv di bai tuang de. Kummei tiki katuang event zam de, katuang thow duak hei thu akhatna de na kum salou ni e. Kalam akhatna khou sa bam tuang de. Kumzaeng khou rui Gog le Magog tuang rih twna sa bammei hei, Seitaan le kamei nunc, kamei nunc guay ruina Khrista le kakhou lwmloumei nunc guay ti hei millennium tang khou nthiam lana kaniw guay the. Seitaanmei sw dat khang nthiam thaumei ganv khou mi hei rih swna athung nimei tuang rih e twmei hei kumna aniu meic guayna how e, Bible khou zaumei ganv. Kumna mi tuang Gog and Magog hei, mi tuang rih sw nimei tuang bam hei tabui khou cho twna aniu commentator guay azuh rui zauna bammei ganv khou, aniu pa towna bammei hei, mi hei Nineveh tuang neih pat zat thangc 2000 miles naimei tuang bam. Asei aniu ruina thaynana bammei Turkistan twna sa e, ramei tei mi hei Kazakhstan tuang region khou naimei tuang bam khat e twna sa e. Mi tuang bam khou tei prophecy azuh guay ruina mi tuang Gog and Magog hei Turkistan khou hei kabam hei sw puni e twna mi hei meic guayna rui kumna zauna bammei tuang bam khat e. Kalam thu taw hei Middle East khou zauc e thei, rihdai hei guang nimei tuang Bible khou peyna dinc kasuaklou e, Bible khou emphasize louna bammei guay hei mi tuang rih hei, ramei thang kham liangmei tuang rih hei Middle East khou focus swna bammei tuang Bible khou aniu guay zaumei ganv khou, ramei commentator guay azuh dincna bammei tei aniu zaumei ganv khou mi how e. Kumzaeng khou mi tuang nkham liangmei tuang Gog and Magog tuang rih hei ne hei bam khou tei e twna commentator azuh guay rui mi sana bammei how e. Kumna sama sa e, example khat salou ni e. Asei date 21, April date 21 khou Russiamei tuang rihmei troops nunc guay 85,000 hei tank nchuina pungu phungc lana Ukraine khou, Ukraine tuang border khou rih sw khang gu bam the twna sa e. Kumlana mi tuang Russia tuang President Vladimir Putin rui kumna sa bo, Nation that threaten Russia's security will regret their needs, twna sa e. Asei hei, kandihmei nunc guay ruina Russiamei tuang security rihmei guay ta kapin karana bammei tei, kaniw ruina kapin kara bammei tuang thay hei kaniw laa tow puni e. Kummei ganv khou kaniw ning ngam makmei sw puni e twna Vladimir Putin ruina daihna lungning mpeyna kha ngammei tuang kat kaulou bam e. Kumna mi khou tei Ukrainemei tuang President Volodymyr Zelensky twmei pu rui kumna sa dawlou dat e. Rih thu guang bam nuh e, kummei tiki aniu guay ruina kum sa e, war may be coming and boast that his nation will stand to the last man. Ukraine mei tuang president samei, rih thu guang bam nuh e, tabui tuang sw bam nuh e, kummei tiki thu aniu guay rui na sakhi sw e, mi kiu, aniu lungning la e, mi kiu, ganv khat na sin ring bam san, mi tuang rih tei tum pat ni tu ramh e. Hei na ram mana sa hei USA le India rui na joint military force hei Baklo twna sa e, aniu Himachal Pradesh khou China ti attack sw khang taw hei guang kaduaina bammei aniu news khou media khou mpeyna howna bam e. Mi guay rui na pat bammei guay hei asei nkhamhmei tuang Gog and Magog tuang rih khang e preparation sw bam tuang the, chamdanv bam tuang the twna sa tei mi hei kai pulak khe ni ning e. Kalam thu mi nkham liangmei tuang ganv khou kandih kapwm hei rih kang kanei na khang pat lana mi tuang rih hei sw puni e tw sa e. Kumna Revelation chapter 20 verse 9 khou zauc e thei, kum sa e, kaniw sam thu Seitaan tuang sipai guay rui Ravguangc tuang mei nunc akhatni kamei rui nzianmei kaidai, kamei rui nzianmei kaidai samei Jerusalem ta sa tuang e. Jerusalem ta dingbin puni the twna sa e. Tiki mi tuang Seitaan hei kamei nunc guay rui na mi hei aniu lwmloumei nunc guay ta, Khrista tuang mei guay ta pat datmei tei nthiam khang swmei ganv khou, dingbinpui ganv khou, tingpuk thangc rui mei mpat keyna kaniw guay ti hei kawmut ngam kani de twna sa e. Kaniw guay tabui bui sw bam si, Bam Jisu Khrista tuang ngam ti hei kaniw guay athu ngam ni tu ram gay. Kumna mi la bam hei zauc e thei Isaiah 2 tuang 1 khou rui 5 khou zauc the ni guay how puni. Kumna Revelation chapter 20 verse 10 khou, Seitaan tuang mei nunc ta swluai ngam lana kaniw guay the mei zei khou hei phaylou puni the twna sa e. Mei tuang chakhwang meipui khou, aniu sa mei guangc khou phaylou puni the twna sa e. Seitaan rui na asei hei Khrista le kamei nunc guay ti hei nthiam lana kaniw guay zaibou khang swmei ganv khou, rih kaniw guay rui sw kummei ganv khou tabui bui sini kaniw rih ngam makna Khrista rui kaniw guay ti hei rih ngamlou puni de. Kum zaeng khou rui sa hei Gog le Magog tuang rih hei aniu Bible khou zauc key the kazat mpeyna sa bam nuh e. Commentator khou rui kalam bai baina kumna hi bam puni. Gog le Magog kani ta kummei tuang cho aniu guay than bam nuh e. Gog le Magog la sa kummei kumna maansei zanc e. Gog hei rulers, Magog rui na nation. Kum zaeng khou Bam Jisu Khrista ta zauczihmei zaknamei tuang ruler le mi tuang nation guay ta kariuna mi hei rih sw nimei tuang ta tei mi hei Gog and Magog twna kum saloumei tuang e. Kum zaeng khou mi tuang rih khou aniu thaylou nimei thu tabui bui sa bam kandiu, pat mak ge mi hei pat puni. Kumna Ezekiel khou salou kamei taw sei, Revelation khou John tuang vision khou tiihowlou kamei tei akhatna de na kumna aniu kumna laalou khou. Kumna mi hei nkhamhmei tuang rih e, Khrista le kamei nunc ta zauczihmei nunc rui, mi Seitaan ni the, kaniw kakhou nkhamhmei tuang rih dai mi hei sw nimei tuang the tuang the. Kumna mi tuang rih dai Khrista rui ngamlou lana, mi tuang rih dai tei tei luailoumei tang rui na aniu khang kathanmei tuang tingkauh, new heaven and new earth, aniu next episode khou, eighth episode khou aniu zauc dat puni. Tiki sei asalou nimei thu, nzianmei nunc guay, mi tuang kandih khou patna bammei kaguay hei aniu zaucmei ganv khou, kachang changna mi tuang kandih zu hei luai guang the twna aniu guay thay e, zaucloumei ganv khou how e. Kumna Bible khou predict swloumei, prophesy swloumei hei guay hei neih khat neih khat swna sei hei suri bam puni. Kandih nunc guay rui na kaniw guay tuang weapons, rina guay hei prepare swna sei tagunna bammei guay zaucmei ganv khou, mi tuang kandih hei thu tabui bui sini asat makpui lung khou aniu luai kanimei tei how the. Kum zaeng khou mi kandih hei tingsang pulak khe, mi tuang kandih zu hei tingsang nimei khang aniu guay ninglou pu riu. Kalam thu Bible khou hyloumei kaguay hei sei patna bammei hei Middle East khou tuang preparation, rih khang sw bammei kaguay zaucloumei ganv khou, mi hei mpeyna kha aniu zauclou lana, aniu tuang panty hei Rav ta thaymei tuang panty khou, nthanmei tuang panty khou, asei aniu lungc bammei khou rui mbuna lungcna khang hei kage daina nai khwan the na kum salou ni e. Nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, aniu guay tuang panty hei nthan ranna, Ravguangc ta thay ranmei tuang panty khou lungc lana, mei guangmei ganv khou aniu guay ni neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou tingsaeng zaeng lukmei maansei nunc sw khang aniu chamdanvna bam khou, mi tuang kandih zu hei si guang e, kandih zu hei asak ni tu ram the. Mi tuang rih hei ntaw hei preparation kandih kabam kathuina khou, jati kabam kathuina khou mi hei sw bam the, mi kum salou nimei tuang the. Swloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc rui na aniu ta kachulouna, katiulouna, nthan ranmei, gay ranmei, chamdanv thaymei tuang panty khou lungmei sw khou salou nimei tuang the. Thuanc ku the.